Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning karo nyong Homsul Cingire ya. Homsul Cingire si Batu Waru ya. Siki nyong lagi nang dhuwur rumah. Lagi ngapa? Lagi ngapa santuy coy. Bangun pagi, pejuang. Jangan sampai ketinggalan. Ditemani dengan cangkir kopi, kita seruput terlebih dahulu guys, biar sedap santuinya. Alhamdulillah. Dan ditemani juga dengan rokok sabatang ya. Ceritanya kayak dina kemis lah, kemis untuk mengais rezeki ya. Oke bro, iya bor. Nah, sambil kita ngopi di atas genteng ya, ngopi kisit, men santuy, men tambah santuy. Oke. Nah, berhubung kita lagi di atas, aduh, oke guys. Nah, nyok ceritanya gini kan nih, Arab apa calonnya? Aduh, jerengi pemean ya. Gasik banget jerengi pemean. Prihatin coy, prihatin. Oke. Nah, pemandangan mantap jiwa, mantap. Hmm. Ora apa-apa dewekan, sementing santuy wani dengan tenang, dengan tentram. Walaupun ya sedikit agak mengganggu lah, tapi kan udaranya masih sejuk buat kita ngevlog ya. Dan ditemani dengan toren yang gambar pinguin, dan ditemani sam dipatiri karo sawah-sawah sing tembe cocok tanam ya, sangat hijau, bagus buat mata anda ya. Jadi suka main-mainnya gini, delengnya sing ijo-ijo, dedaunan yang masih muda ya, kesehatan alami mata kita lah ya guys. Oke. Ini namanya daerah Wanasigra, perumahan Wanasigra ya. Lalu berhubung baterun pada tangi, news pada tangi ya, sekarang menunjukkan pukul 6 ya. Ya kayak gini lah isinya lah keseharian ya guys. Oke. Jangan lupa di subscribe, dibantulah di up maning channelku ya, YouTubeku ya. Go munggah nakaji wong tua lah ya, tolong ya, dibantu ya. Aku percaya kepada kalian, pasti kalian akan membantu ya guys ya. Jika kita saling membantu, apapun yang kita ingin capai akan tercapai dengan dorongan dan support ya. Kita lanjut ngopi dulu guys. Oke. Aduh, sorry bro, nyeker bro. Alah. Alhamdulillah. Lagi baik, walaupun kontennya orang genah, tapi kan setidaknya biar bisa bikin kalian ya sedikit hiburan ya. Walaupun hiburannya berapa, tapi kan sing penting bisa guyu kan. Asli ini jane kan anu pengen werunyong bok ya, pedene ya pede lah. Siki urip kudu pede sih, ngapa-ngapa ya. Ya pede be kadang ora pas, tapi kan tetap sing penting dia dewek duwe rasa pede. Pede dalam artian positif ya mbok. Nek pede dalam artian negatif ora perlu ditonjol na gue ya. Sementing pede dalam artian positif, pedenya positif ya. Kita lanjut apa ya, kembali lagi ke pemean alias jerengan alias kumbahan. Kasih-kasih kuis ngumbah prihatin ya, ya apa ya, melatih diri sendiri lah
dari sekecil apapun kita harus melatihnya. Ya mbok, ya bener kayak gue. Burung akeh angin, akeh wong pada mung sawah, rasanya adem ayem, de bojo man ayem lah. Ya wis, dilanjut engko maning bar meme ya. Dadah. Ya Rabbana a'tarafna bi annana aktarafna wa annana ashrafna ala lada ashrafna ya Rabbana a'tarafna bi annana aktarafna wa annana ashrafna على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل كل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات فتب علينا توبة تغسل كل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أشرفنا على لظى أشرفنا يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أشرفنا على لظى أشرفنا. Oke guys, lanjut syuting kembali. Siki karo ngapak apa ge? Ngapak kocak. Oh ya, ngapak kocak. Tepatnya di Cilacap ya. Cilacap. Oh, Banyumas. Banyumas, ya Sulawesi Tenggara. Oh. Wih. Ya, berapa Pak? Sementing ngararong menit. Kae keblap. Oh ya wis. Ya ngomong kok. Syuting maning. Oke. Mas sutradara. Daripada kowe pinter tapi lungup. Ya kan lebu. Ya kan lebu. Ya aslinya sih ya men daripada kowe kaya bocah pinter tapi anu asline lengup. Bocah pinter tapi lengup. Sok pinter carane nyong lho. Daripada pinter tapi lungup. Kaya Sebenarnya pada baik intine. Intinya berbahaya. itu kan lebih pinter, wong kaya kan mirip. Iya kaya Carane nyong sok ya pinter. men intine anak ya men daripada kowe kaya bocah pinter tapi anu asline be lengup. 1 2 3 Terus kaya bocah lengup ngapa gue? Ya men, daripada kowe kayak bocah pinter tapi lungup. Nah, wis lah usah dibahas. Urus si Meng apa ora? Ora perlu lho. kat iki. Ada kalau ngomong cimeng sapa bocah lengup apa udu iki. Ora ngerti. Ya kan apa dijawab langsung kabeh. Apa? Cimeng sapa bocah lengup apa udu iki. Cimeng. Iya. Cimeng sapa bocah lengup apa udu. Nyong ketemu ndak? Cimeng sapa? Bocah lungup apa kudu? Udu kaya sing rambutnya kuning iki. Oh
Par